Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa annallaha indahu ajrun adzim. Wa qala aidan, in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu syakurun halim. Ibu-ibu jamaah wirid Al-Ikhlas rahimakumullah, baik ibu ketuanya dan anggotanya. Pertama dan terutama, monggo kita muji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Keranten napa Allah niku sampun paring pinten-pinten kenikmatan, beberapa kenikmatan kepada kita semuanya, yang mana kenikmatan itu kalau kita hitung tak terhitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Seandainya kamu mau menghitung nikmat Allah, maka tidak akan terhitung. Marilah kita syukuri nikmat tersebut dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ibu-ibu jamaah sekalian rahimakumullah, pada sore hari ini monggo kita sami merenungkan satu firman Allah. Firman Allah niki sampai dalam dua surat. Gila, saya ngertos niki sampai dua surat. Yang pertama disebutkan dalam surat Al-Anfal yang bunyinya Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa annallaha indahu ajrun adzim. Niku sing teng surat Al-Anfal. Terus tasih dipindhoni malih teng surat At-Taghabun. Cuma bunyinya rada berbeda. Nek teng At-Taghabun, innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun adzim. Dari ayat menika ibu-ibu kita diingataken, kita niki dalam kehidupan sehari-hari itu tidak terlepas dengan satu harta, yang kedua anak, gitu. Urip kita niku nasate niku golek bondo. Ibu-ibu sing menangi hijrah dari Jawa teng mriki niku nggih tujuan salah satunya adalah mencari penghidupan ataupun mencari harta. Karena dengan harta kita bisa ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ada ibadah itu memang tidak bisa dilaksanakan
tanpa adanya harta. Ya, salah satunya itu ibadah haji. Ibadah haji itu mutlak harus punya harta. Tidak cukup dengan semangat niat itu terus bisa haji, itu tidak. Selain niat yang kuat harus didukung dengan adanya harta. Sebabnya kalau haji kita harus iuran, harus membayar DP, membayar porsi sebesar 25 juta rupiah. Nah 25 juta ini oleh bondo ya oke. Ya Bu ya, nyambut gawe ya pirang-pirang bulan, tahunan, bahkan itu ngumpulnya 20 juta itu nggih angel. Nah, jadi kita ini duit bondo itu tujuannya adalah untuk beribadah kepada Allah. Terus yang juga dekat dengan kita dan berhubungan erat dengan kita yaitu anak. Ya. Kita hidup mulai dari ya bayi menjadi anak-anak, remaja, dewasa, nikah. Nah itu salah satu tujuan pernikahan adalah untuk menghasilkan keturunan ataupun anak, supaya ya ada cita beri lain anak itu ben apa niku nggih enten tujuan itu. Nah tapi Allah kok mengingatkan innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya di dalam harta-hartamu dan di dalam anak turunmu, nah, itu ada fitnah atau ada ujian, Bu ya. Mulanya sampean ketika ngopeni bondo, golek bondo niku nggih ujiane nggih kathah. Ya ujiannya itu ada banyak, goleke yo angel, wis terus dikongkon dibelanjakan kon sing bener. Nah kan ngoten. Karena apa? Kalau harta salah-salah kita belanjakan, yaitu makur ngundang dosa tok, Bu ya. Padahal bondo niku lek golek yo angel, ya kan? Niku kok donge wayah kita mempertanggungjawabkan harta kita, dan niku kok malah gandoli, malah ngeboti kita. Niku kan nggih mestine lucu lah bahasa sakniki nggih. Maksudnya lek niku lek kita terbedek badhe ning Jawa, lek duwe dhuwit akeh iku mestine malah penak. Arep tuku sego sak karepe, arep tuku minuman sak karepe, mungkin enek souvenir, enek jajanan yang dalam tuku sak karepe, mergane enek duit. Nah berbeda kalau kita ke Jawa, samune cupen, mepur cukup gitu tuku tiket tok. Lah niku rekoso, roh panganan pengen tuku ora duwe duit. Ya kan? Pengen minuman ngelak pengen tuku pun ora duwe duit. Lah niku nggih rekoso. Jadi harta itu seharusnya bisa menolong kita. Nah, bagaimana kita supaya kami mengajak ibu-ibu ya ben kangelan kita ngumpulin bondo niki ben enek manfaate kanggo kita, Bu. Ya dari ayat niki wallahu indahu ajrun adzim. Nggih. Allah itu menyediakan pahala yang besar sehubungan dengan harta dan juga sehubungan dengan anak kita. Ya. Apa to ganjaran sing besar? Sebesar apa ganjarannya? Kalau harta itu, Bu, ya, kalau dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza mata banu adama in qata'a sa'iru amali illa min salasin. Shadaqatin jariyah au ilmin yungtafa'ulah au waladin sholihin yad'ulah." Nah, jadi semuanya lah gitu ya. Jadi harta lek pengen menjadi ajrun adzim, supaya harta itu mendatangkan pahala yang besar, itu harus kita sandarkan pada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa perintah Allah lek kita di bondo niku yang pertama perintah wajib enten sing jenenge
sedekah jariyah, sedekah wajib sing disebut dengan zakat. Terus enten perintah untuk melaksanakan ibadah haji. Nah, itu bagi orang yang mempunyai harta. Itu wajib. Wong sugih niku hartanya harus dizakati. Ya harus melaksanakan ibadah haji. Lah jenengan sugih kok ora gelem haji, ya bahaya Bu, kan. Misalnya kita niki ninggal kok duwe utang haji, lho aku ora merasa utang kok, tak sebabnya tahu sugih ora gelem daftar haji, ora pengen niat munggah haji. Nah ini berbahaya, ya kan? Nah ini untuk ngendum warisan harus dipotong dulu untuk ibadah haji. Nah yang kedua, sedekah sunnah. Ya, sedekah sunnah yang berhubungan dengan harta, yaitu wa anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh. Lek pengen bondo kita itu menjadi ajrun adim, mendatangkan pahala yang besar, monggo dipun infakaken, monggo diwakafkan. Lah aku sik urip kok wakaf piye? Karena biasanya wakaf ngenteni wong ninggal. Padahal mboten. Jenengan ki sik urip ngeten iki, sik gesang ngeten iki, monggo Bu disami wakaf, nggih wakaf. Wakaf itu ora kudu gede. Jenengan wakaf 50.000 saged. Jenengan wakaf 100.000 saged. 1 juta nggih saged, apa meneh 10 juta. Dan itulah harta kita yang akan mendatangkan pahala bagi kita. Sapa melih lek ngenteni sing nyodakoi sing infake bojo urung perkara. Nggih misale kita ninggal dhisik bojoku kok sing infake urung mesti wong kita wis ora iso nyapo-nyapo kan ngoten. Utawa anak nggih urung kepara, ya lek anake niku jlenteh genah, niku gelem nginfake, tapi lek sebaliknya lek anake niku nggih ngapunten, misalnya anak niku mboten jelas, lah niku nggih malah dadane masalah. Monggo ketika kita masih hidup sampai nyelengi sing tenanan. Kita nyelengi tenanan bawa 50 utawa 100, lah niku sampean ditebakan jadi wakaf. Wakaf niku nggih macam-macam diniati wakaf. Nggih delehne masjid, delehne madrasah, delehne pondok, lah niku wakaf. Dan harta itu yang akan menjadi sumber ajrun, sumber pahala. Sampai kapan harta itu dimanfaatkan oleh orang lain, sampai situlah kita tetap menerima ganjaran saking bondo. Nah terus yang ketiga, saking menyadarkan harta kepada Allah itu dengan cara sedekah. Sedekah niku nggih luas artinya, ya termasuk nyuguhi ngeten iki niku sedekah. Nggih nyukani anak sangu, anak sekolah niku nggih sedekah. Nyukani wong sing mboten gadah napa panganan niku nggih sedekah. Pokoke kuwadah lek sedekah niku. Namun kalau dikaji dari manfaatnya niku beda-beda. Zakat ya berbeda dengan wakaf, wakaf berbeda juga dengan yang namanya sedekah. Sing saged abadi niku wakaf Bu. Harta manakala diwakafkan, maka sampai kapanpun harta itu kalau masih digunakan oleh orang, dimanfaatkan oleh orang, sampai situlah kita akan mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iso melampaui umur, iso melampaui jumlah harta kita sendiri Bu. Kalau kita begitu. Tapi kalau enggak ya enggak kan. Sebabnya napa Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun dawuhaken, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasalil habbah. Gedhe kata sampun nggih. Jadi perumpamaan orang yang mau mendermakan, mau membelanjakan hartanya di jalan Allah itu bagaikan sebiji benih ataupun sebuah gabah
yang mana setiap benih itu akan menumbuhkan 7 tangkai, setiap tangkainya akan menghasilkan 100 gabah, 100 biji. Artinya kalau kita hitung, 1 akan menjadi 700. Wallahu yudhaifu liman yasha. Jadi Allah itu bisa melipat gandakan terhadap orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibaratnya sampean napa niki 1000 infak 1000 niku bisa menjadi 700.000. Napa nggih 1000 bisa menjadi 700.000. 1 juta bisa menjadi 700 juta. Dan itu Allah melipat gandakan. Nah terus yang kedua dari anak juga. Nah ini anak niku mungkin nggih problema permasalahan anak niku masing-masing kita niku nggih gadah. Nggih keluh kesah ya enek, mulai dari anak kecil, cilik sampai anak wis gede, bahkan wis dadi mantu, wis duwe anak iku sik dadi masalah niku nggih enten. Nah pula niku kita harus nyadari bahwa di dalam anak itu baik anak cilik ataupun anak tua itu tetap ada fitnah, ada ujian. Nah sebenarnya di dalam anak niku Allah menyediakan pahala segede Bu. Lek kita saged ngelolane niku kudune masih cilik, ora iso wis gede lagi kentut lah niku mboten. Mulan sing tasik cilik atau minimal saiki anake wis kasep ning putu. Nah, niku monggo kita rencanakan ya, bagaimana anak kita ini supaya menghasilkan pahala yang besar ataupun ajrun adzim. Caranya pripun? Mau tak mau anak kita harus menjadi anak yang soleh sebagaimana sabda Rasulullah tadi, awalatin solihin yad'ulah. Jadi proyek pertama niku anak kudu dadi anak sing soleh. Lah nek duwe anak sing soleh Bu, lek kita ibadah niku lek saumur, nggih saumur kita misalnya nggih mulai umur 15 tahun balik sampai misalnya umur kita niku 100 tahun. Nah, berarti yo selama 85 tahun kita ibadah itu mekor siji wong siji, ibadahe wong siji. Wapi ya ping siji, ping wong siji maksudnya. Tapi lek teng anak mengke berlipat ganda. Nggih. Anak kita niku sebabe ganjarane anak niku diparingaken, diberikan kepada kedua orang tuanya. Apik ya oleh ganjaran apik, elek ya oleh ganjaran elek. Sebab anak niku asal muasale pertanggungjawaban dari kedua orang tua Bu ya. Nah, terus kok iso gede? Mungkin anak niku duwe anak malih. Ya kan nek misalnya kita anake mau siji, engko anak kita niku duwe anak loro. Ono sing anake akeh kan telu. Setiap masing-masing telu mau duwe anak telu, wis 9. Setiap sing 9 mau kan duwe anak meneh. Lalu cabang punaan lah niku luar biasa. Lek sampai kita mungkin 10 turunan mawon, mungkin bisa kampung ataupun sak kabupaten iki anak putu kita. Sebabnya kita sedaya kan anak putu Nabi Adam. Dan ini oleh anak putune Nabi Adam niki apik kabeh, mulyane Nabi Adam alaihi salam. Tapi nggih sayange niki Nabi Adam itu waktu Rasulullah Isra dan Mi'raj niku panggih kalian Nabi Adam. Apa sing alami kalian Nabi Adam? Nabi Adam niku ketika menoleh nganan guyu, ketika menoleh ngiwa nangis. Kan ini kan. Dan apa ngoten? Dadi takut aku noleh nengen guyu sebab ndelokne anak putuku padha slamet, padha nyusul tingkah lakuku, padha ngestoaken takwa maring Allah, maring Rasulullah. Tapi bareng mengo kiwa, masyaallah anak turunku enek sing nakal, bejujat, ahli maksiat. Nah, ikulah ketika noleh ngiwa, nangis, noleh nengen niku tersenyum niku Nabi Adam. Dan niku Nabi putra
anak putune Nabi Adam itu kayak enten sing saya enten sing elek. Nah, pramila ibu-ibu dari dua fitnah tadi, dua ujian niku baik bondo, baik niku anak, dzurriyyah niku monggo kita utamakan nggih, mong kita program tenanan. Nggih, bondo aja ngekon entek waton tek. Nggih, waton tek ning pojokan. Lah saiki mboten teng pojokan, ning burine kamar. Lah biyen ning pojokan, sakniki wis ning burine kamar. Karena nggih rata-rata WC niku pun dicedhekne teng kamar masing-masing. Lah niku pun sampai entek teng riku mawon mboten nyisa. Kalau di situ bagiane cacing, bagiane uget-uget niku lek teng riku. Lek sing kita tumbasaken napa niki pakaian dadi gombal mugia. Nggih kita tumbasaken kendaraan dadi rongsokan. Sing abadi nggih sing jenengan infakaken ingkang sampean belanjaaken wonten jalan Allah Subhanahu wa taala. Niku sok bondo sampean nulung ya, karena dia menjadi berlipat ganda niku nulung sing duwe. Nah, terus program napa niku lek bondo nggih niku wau enten zakat, enten infak, enten sedekah. Lek sing ubudiyah nggih setiap ubudiyah niku kadang-kadang ya enten bondone kados salat yo butuh bondo ora, biarpun tidak seberapa. Poso nggih butuh bondo, nggih buka nggih, haji niku jelas niku syarat mutlake niku kudu duwe bondo. Wujudu zati lek teng napa teng kitab takribe niku anane sangu. Anane sangu. Tanpa nek sangu ndak cukup syarat. Lah niku haji. Nah, bagi anak kita monggo kita didik dari sedini mungkin, Bu, ya. Lek sing wis kasep wis anake wis gede-gede, mari canangkan teng putu. Nggih, lek sik duwe putu, putune kong sing saleh. Pak insyaallah jenengan sik urung kasep. Lek putune wis kasep ya ning buyut. Ya kan? Buyute diarepne lah dadi wong apik lah kan wonten. Tapi nggih alhamdulillah lek teng mriki katose mboten enten sing sampe nakal iki mboten enten. Mungkin lek ibadah rada kurang ya enek, tapi lek sampe nakal dadi wong resah niku ora enek nggih. Lek carane penak sebenarnya nggih lek ning ibadah jenengan biasakan teng masjid. Biasakan ngaji bareng niku sing penak. Nggih pembiasaan niku termasuk lenten acara ngeten sebenarnya anak-anak niku sebaiknya dijak, sebaiknya. Tapi ya kosok baline lek dijak niku ribut karena kan nggih sampean mboten betah, padahal nggih sae dalam pendidikan anak-anak kita. Intinya ibu-ibu monggo kita perhatikan betul nggih. Ini fitnah fitnah dari harta dan fitnah dari anak turun kita. Ya mudah-mudahan kita semua diberi kekuatan oleh Allah untuk mengelola harta dan juga untuk mendidik anak putu. Amin ya rabbal alamin. Itulah ibu-ibu yang dapat kami sampaikan. Kami akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.